wa itsela wa itse o nna leng o ne re hirile kwa o etse wa tswa nyina yo le ka mante nna ke a kana dintlha tse tsotlhe tse re di tlhalosetsa re ntse hatshe re dutse hatshe e seng rena ke ena gore ke sepoko ga ke dumele a mena ke ene sentle go tla yang le gore motlhokomedi ke ne ke mo tsenyeditse a nna a sepoko gore eng ke a gana ke a itse gore ke tla direng motlhokomedi e le gore tshie ka ke nna ke nnang bothata jone ke e le gore ke maokokotang a motho e ke motlhokomedi go bo go diragalang go lefa a motho o yang kwao ga se talenyana le gone goreng a sia ga itse bjale ga bo go rileng se tshoge ke nna tatiwa ka sebele ke tle pele ke tla tswa ke boela mo ke tshwane e ka tswa ile ya bana go tsetse metsi gore o tle o kgone go nwa o digele pelo se ka wa tshoga ke ka se go direla sepe ga itse bjale wa itse gore ke rata wena motlhokomedi o no reng kere ke ano ha o nthabi ke mo ntshosa mo go kana ke batlile go apele motlhokomedi ke ntshwarele tle motho ke bone gore o ne ke tshogile e le tota le ga le go siama yaanong go tlile go go tlhokagale ka lesolo ga go le re robile le rona ga re itse gore le tlile jang re bona re utlwala go tokaetse go tlile jang ga itse diake tiragalo eo e nkamile maikutlo e nthobile marapo ke ne ke dutse ga ke itse le gore go diragetseng ka ipona fela ke tsoga kwa nageng wa itse gore kgale ke go ratile mme ke kopa fela gore o itshwarele gore o kgone go nkamogela jaaka mokapelo wa gago nnyaya motlhokomedi ke itse ke a kgale o beile se lebelela matlho kgale wa nna ga o ntse o sampa matlho ntse o beile se lebelela matlho a me a mo go wena o le nosi fela ga gona ope gape o ile gore ke mo lebeletse ke go dirisa matlho a gago a bogale ebile a kgona go bona le gabedi re etsa fa fa o tla itsela wa nna mokapelo wa matlo a otlhe o tlile go a laola le bone bahiri ba e tlile go nna ba gago
o tlile go ba tsenya mo seatleng sa gago. Nyana go siame re ka nna ra ratana motlhokomedi ke a dumelang. Ke itumelela go utlwa seo ke dikgang tse di monate, ke dikgang tse dintle tseo. Jaanong re lebelela ko pele ke eng se leng gore re tshwanetse go se dira pele, ra go bitsa bahiri bale re nna le kopano le bone re ba bollela gore ke eng se leng gore se tshwanetse gore se dirwe. Re gagamatse molao o beye lenao la go mo fatshe ba se ka ba tshamekela mo tlhong tsa Enya ke a dumelang ga gona bothata ke a dumelang. kana jaanong ga o dumelane jaana re dira jang ke a go haka kgotsa ra tsamaya kgotsa ke nako ya gore ke diragatse jaanong. botshelo bo monate e le ruri. Ke mang tota yo a ka batlang go swa mo nakong e le gale e re ke tsamaye ke go kopana le bone. Goreng o ne o dira jaana? Ke a itse gore ke tsamaya ka selo se se thata, ke itshireleditse ga gona ope o ka nkgonang, mme mongwe wa ditiro tse ke tla di busetsa ko go wene. Ke a itse gore ke tla dira eng go siame. Dumela bagaetsho. Dumela motlhokomedi. Siame bagaetsho, hela jaaka lo nkitse ke le motho e leng gore ga ke na bosula bope, ga ke na mathata le ope. Ke lotletse ka sengwenyana ke se gore lo tle le kgone go kolobetsa memetswa ya lona a kere. Thapelo lona ka ro ka itshelela go le gontsi ke nkare ke a belela jana hela ka gore drinking ya ne rekilwe ke tapiwa Wa itse tsa wa itse Na ke batla drink e ke se itse gore motho wa teng o tswa kae ka nke hedise kae o di bete go nwa drink e re se itse re tswa kae a itse batho tsa yang kae na wa itse are gana drink eo ana heditse ka motho o raja Bagaetsho ke tleng pele ke ntse ke sa utlwisise go lwa re ke ntse ke sa utlwisise jaanong ke kopela gore re tswelele ka kgang ya rona gore re tle re kgone go fetsa mo kopanong e ya rona. Bagaetsho pele ga re tswelele ke batla go itse gore ke bona nkare batho ka bontsi ga ba ye mo ntlong e yaka e ga ke itse gore ba ile kae, mme ke tlile ke a bona Talenyane Kgantele a ntse a re wa tsena mo kgorong yaka hale go tsweng fo a bo a sia. Ga ke itse gore bothata jwa gagwe ke eng, batla go utlwa ka lona gore e le gore Talenyane o kae. nya Talanyane no gone ke ne ka mona na kwela ha ke tswa ko shopong kwa na heta jana ke show no jana o motsile batho ba bangwe tapiwa ha ke itse gore ba kae mme bone ba gone ke show ba gone. Dumelang bagaetsho. Dumela Talanyane. Dumela monna Talenyane, ke dumela go bona le ha ke biditse kopano o tlile thari ebile lwa mmona ke setsanwa le seno se disaka se ke rotletseng ka sone, mme go siame o ka nna wa tswela o ntse o nwa hela wena ke go itshwaretse mme
o itseela gore dikgoro tsa go di tswa dilo ga o sa tlhole o nna mo ntlong yaka a ke o itse gore sentsane o kolota madi a kgwedi tse di fetileng tse 3 jaanong wena o nna madi aka a kgwedi tse 3 5,000 again ga o sa nne ja go ya ko ga nyena ya go tsaya dilo tsa gago tsotlhe ke di tlisa mo ntlong yaka go siame go na dikgang tse di monatse ke di tshwaretseng o lo mmonang o duseng ga yo ke mmabontle ke mmabo la mmona gore ebile o setse a nyeba jang o itumetse tota o itumetse ke mmabo o jaanong ke tsone dikgang tse di monatse tse ke di tshwaretseng tseo ga tega tota mahoko a nna e kere ga ke a utlwe sentle a ke nna ke sa utlwe sentle nna le nna kere ga ke utlwa motlhokomedi sentle wa itse kere ga ke utlwa already wa itse ya mahoko o itse ka ga one lo motlile a o tla kgona mathi a o tla kgona ya ke tswe ile tshwetsa sale ke bona dumalana le sengwe yala se tapiwa o se bua kante mokgwa o gone ready mahoko a maswa nya tota mahoko a maswa do isiame kae ke re ke na le stressnyana he go rata a lo ra ha o dumelele mahoko a lo ra o no batla motlhokomedi ge o ne re motlhokomedi jaanong a nne le mang a motlhokomedi a itse motlhokomedi ga nang ga go ke tlempile ga lo nthasetse ga nang ke gona motlhokomedi re tsa pele gore ke bue jana motlhokomedi ga ntlha la o rile a ro rata Silvanella ke buisiwa ke mahoko ao ba ga itshongwe tswang hala mo dikgang tsa ka le motlhokomedi ke rena re itseng hala gore re batlang a ebile ga ntse re bua jana be ke tlang o tla bantsa ra nyalana ba gaetsho ra nyalana lona le mona ba gaetsho mme a sa le ke lo bone jaanong wa go rata e kare wa matla go rata ga ke matle bothata ke gore o na batla Silvanella ebile a mmetse Silva se gore ba go botlwa ka madi a rona reng ya go ka motlhokomedi ba ka gore rene ga e go ntshela le sente re ira go abat madi a gago ya go batlame wa tsa ha re ntsha le ntsha gago wa baha bagaetsho ke a bona gore ga lo itumelela Silvanella e ne se gore ke a mmatla le ene ha ka tsena e ka nna paki yame e ne gore ke mo rotloetse hela jaaka o ka kgola motho gore he o montle jalo o ene o ke wa dikgomo go siame bagaetsho ke tla lo ke etsa sengwe sa botlhokwa bagaetsho ke lo nela motho e leng gore o tla ntsha ditaba tsotlhe gore a ke mo ratile kgotsa jang bagaetsho o tla intshwarele ke tsene thari bagaetsho motho yo hayo ke malome wa me a na sampatle a ra nketsa lerato ela jaaka re batsadi malome wa bagaetsho Silvanella re go utlwile mma re go utlwile la mahoko a rona la maikutlo a rona sa wela kgang ntse la rile gore motlhokomedi ke rre wa gago na go batla marato ga la ka gore motlhokomedi o ikreetse kgare jana jaanong kgang ntse la rile re itumelela go tla ga gago le go tla le go bua nnete jaaka o bule gore ke maloma e radi itse le wena o buela kae ka rona o se kgatlhanong nke se kgatlhanong mma o no se kgatlhanong itse ke tla bua wa re ebile mathapelo o ja madi a lesi rona madi a rona dirente kona go nyalwang ka o nna ke batle motho a tshikeng a ke bona mahoko a tsona a bua a sena ne ke a bua ke eno a sena Ntila ke ke ntse musika se ke le ke o a di ba utlwa ntila ke ntse musika se ke le ke ene a re shebeng wa itse sentle a o siame he bagaetsho tshwareng wa itse ga se wa itse ke he thusanko wa itse go diragalang ka wa itse go diragaleng bagaetsho bilela mahoko a ga Silvanella sa motsaseng wa itse go diragalang ka tapiwa rudile thapiwa go diragalang ka tapiwa
o rodile thapiwa gate o se a kere kgale ke buile ka rona le sabe ke ka re o thusiwa ke dutse boloi kena go diragetse fela jaaka ke ne ke buile ao wa itse o itse dilo di le dintsi mme a ka se di kgone go itsamela nna Tapiwa ka sala sentle yo ke malome wa me ana mpatla